Merhaba arkadaşlar, Pompon TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tutkalsız slime yapacağım. Nasıl mı? Başlayalım. Evet, ilk olarak yüz maskemiz ve bir boraksa ihtiyacımız var. Boraksız, pardon. Yapalım. Açamadım. Dökülüyor mu bu böyle? Evet. Yüz maskemi koydum. Şimdi borakslı suyu tekrar ıslamam gerekiyor. Evet, çok az bir borakslı su hazırladım. Ben böyle yaptığım jelleri kutularına borakslı su hazırlıyorum. Hemen toplandı. Cidden çok hızlı bir şekilde. Ama bakın. Tabii henüz yapışıyor. Ben bunu ilk denememde de böyle oldu. En başlarda çok yapışkan bir hal alıyor. Sonra çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben çok yaptım. Ben bunu bu borakslı suyla yapışmaz bir hale getirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şu şekilde oldu. Tam olmadı ama yapışıyor yine. Tam olmamış. Normalde yapışmıyordu az önce. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.